Pathen thu a ilut masang uvin, hiti khat hi aume. Pathen lhacha na hin tong. A pension gei, ateh convert gei a Pathen lhacha na tong khat hi aume. Amapa hi ipi sei am tile aji achate hi, ipi thu le lam jongle, houin kai kati hi, nangho in nalhasuh lou diu ahi. Houin nakai thei laiseuva houin najot diu ahi. Ajeh jong aseipon, akaisah in. Ama jong ajo chan in houin akai jin. Ahinla, ama hi ateh val tai. A inkote koma, khai, houin kai phat nahitai. Kei jong neipui un lang houin lam a che u hite, ati tai. Ahile, a inkoten, ipi ding mong mong a nangin houin kai kiti hi nahi ti khohsah ham, tin thudoh anei un ahi. Ahile, amapa in adonbutna thuchang chu ipi ham ti ahile, ihou u Pathen hi, houbuh sunga hin, nikhat le hin, damna lhagao in ahung vil ji e ti chu. Houbuh sung hi damna lhagao in ahung vil ji e ti chu. Kah kom kom le hin, hou theina lhagao in ahung vil kit ji e ti chu. Ahile, akah kom kom le hin, phattheina lhagao in ahung vil ji e, ati chu. Hijeh a chu keima kadammo jeh a dam ding kangaichat laitah a houin kakai da ahile, damtheina lhagao chun ana vil hen lang hile, hiche chu chanvo kachan ding ahitai ti chu. Hou ding kangaichat laitah in, keima in leiset a sum le pai holna jat tamtah ka inmun a buipi jongle, houna lhagao chun houin ana bel kha a, hiche chu keima kaum talou ahile, hou theina chu keiman kachan ding ahi. Hijeh a chu keiman Pathen a kona phattheina kiti hi kachan nom lou jeh a chu a intheng bel ding hi keiman katup tantan ahi ati. Tunia Pathen houlhacha, Pathen tahsan chate eiho jong, ikikhop khomnau houbuh sung hi amin maimai a hung ihi pouvin, Pathen lhagao toh kimaito ding, Pathen lhagao toh kihou ding, Pathen lhagao koma kona phattheina hol a hung ihiu ahi, ti hi isuhmil lou ding ahi. Hijeh a chu houin kai kiti hi ithana jo laisea ina thaset lou ding ahi, ti hi apatna pen in kahin tilkhou nom in ahi. Ipi hijongle Pathen thu a ilut masang uvin Pa henga panpina chomcha ithum tau. Kakipah uve, ka Pau thengtah Pathen. Kachennau leiset hi boinan nitin in alo jingin, hahsatnan nitin in alo jingin, Apa, amavang nakou lhen hiche lai Sapormeina Central Church houbung mithengte ho, hiche ho jouse a kona nangman nachom khat a, Shalom Theological Seminary a jillaite ho ahin, chuteng jongle jilkung ho kahiuvin, keiho jong neichom khen jal un kakipah un, namin kathangvah u ahi. Nangma phattheiboh chate kahi khah jeh un jong namin kathangvah uve, Pa. Tunin nangma phattheiboh chang theilou lai, achan vanga kihet theilou lai ho dingin jong kataopi uve, Pathen. Nangman nangailutna lungsetna ahin hetdoh teitei na diuvin nachate keiho jong neimangcha uvin ti kataonau ahi. Tuni lhah phat tah a neingailutna jal uva na intheng bel thei a neikoi u toh lhonin Pa, nathu henga chomcha chanmun kahin neikhom diu ahi. Kahin seidoh ding, chuteng jongle kahin ngaikhom ding, kahin jah ding ho hi aboncha loupina le choiahna nanga hung hihen Pathen. Nachaten leiset hinkho kanei sung uva hi ka Pathen henglam jotna hi kal khat le ni beh kasenau hite dingin, O Pathen, neidinpin neimangchan tin ka Pakai u Jesu minin kahung taovun ahi. Amen. Shalom Theological Seminary hin motto khat kanei u. Hiche motto chu ipi ham ti ahile, Thusimbu Chronicles bung 1, Chronicles khatna, First Chronicle bung 28 chang 9na hi keihon motto a kanei u ahin, hiche Bible chang sunga hi tuni lhah in kihoulim khom ding uvin kahin deisah in ahi. Hin simdoh inge kati. Thusimbu khatna bung 28 chang 9. Ka chapa Solomon, nangman Pathen napa dinga a Pathen chu hejing jengin lang, nalungthim pumpi le nalunggel thanom tah in ama kin jeng bol in. Ijeh inem itile, Pakaiyin mi lungthim jouse akholtoh jin, thilgon jouse le lungngaito jouse abonchan ahesoh keijin ahi. Ama chu nahol ahile nangman namudoh teitei ding ahin, ijemtia ama hi nasuhmil a ahivangle aman tonsot geiya nangma napaidoh jeng ding ahi. Athu isimdoh nau velin Pathen in ibonchauva ding phatthei boh piu ahi. Hiche thusimbu khatna achaina lam bung 28 sung hi David lengpa, Israel ten angaisang pen u le angailut pen u lengpa David kitipa, ama athi kon lam ahitan. Athi kon lama hi achapa Solomon hi akhel a, lengvaipo dinga atilkhouna le availhahna thusim ahi. Tua ihin simdoh thugol thuchang chu David lengpa in achapa Solomon hi ama bana vaipo dinga thao anotah jeh chun alolhin theina ding le ijakai a ama in guide, ama in akichin jing ding, chuteng le ama hin mapui ding thuchang availhahna pa chu ahin ahi. Ahile, David lengpa chanchin thudol hi ihon veleu hen, ihetsoh kei dingu jong katahsan in, David lengpa hi koi ham, ahung seiletna hi ama hi kelngoi ching maimai ahi. Kelngoi ching maimai ahin, hiche kelngoi ching maimai pa chun achapa koma seipeh nom chu ipi ham tile, napa kelngoi ching maimai pa hichan hinsodoh thei Pathen chu nangman nahol angai ati chu. Alolhin theina ding. Solomon kiti jong chapangcha ahin, chapangcha apa hin khel ding ahitah jeh a chu achapa in hiche vailhahna dinga chu thupeh tamtah nei henlang hijongle achapan ahet jou lou ding chu atahsan ahi. Kachapa, nangma in hitobanga thempu ho khu, nangman hitia vai nabol ding, namite hilang gamkai ho khu thupeh hiche nanei ding, ahilou ahile kai le don hitia nanei ding tin tampi hi aman apepon ahi. Thupeh tampi apepon ahi. Amavang hiche jouse hetthem theina dinga agomsoh a apeh chu ipi ham tile, Pathen, napa Pathen ati chu. Napa Pathen chu nahol ding, akin nabol ding, akin a nakisah lal ding ati chu. Tunia eiho, eimite lah a dinga hiche hi ipi ham, kitilkhouna ding lenpen khat a kangaito chu. Adeh deh in mipa te hon ngaito te. Ichate koma hi, kachapa, tunia napan ahou Pathen hi natahsan angaiye. Napan ahou Pathen hi akin phatecha nabol angaiye, tia achate tilkhou thei ding hi mipa kikhat inte tia kagel chu. Mipa te hon achom ahitai. Minu te ho chu. Tunia minu khat ihina chate a dinga, nanu keiman kahin hou phattheina hijat kahin lamdohna, phattheina hichan eihin puilhung uva, nanun kahou Pathen hi nasuhmil lou ding ahi tia chate tilkhou thei ding hi mi kitam behseh ponte kati. Chuteng jongle khangthah te ho, sot lou le minu mipa hung hi ding ihiuvin, tunia hi nachate dinga thusim nasut pan u phat ahitan ahi. Keiman kangaito pen chu ipi ham tile, hiche Bible chang kahin simdoh a kona, kachapa hin apa Pathen hi atahsan theina dem ti hi kalunga ken kaboipi pen khat ahi chu. Kei hi L Chajang kiti, Chajang a kon kahin, kapa min hi Thangkholun ahin, kanu hi Ngailhing ahin, mi tamtah in nahet maithei u hi. Kapa hi achapan lai ti ding ham, ahilang lhanga ani um khat ahin, kapu Jamkholun koma jong khu ani um man ahi. Ahile, akhanthah lai hin ama hi ani kisamo belbul henlang, ani phamo lheh jongle, neh le chah ani kitup hih nante. Ji ahin neijin, ahile kanu toh hung kichen jeh uva ipi ti ham tia ahile hin, cha hi li anei hon chu. Tuna kei mi upa kahi vanga kanu le kapa in kei masang cha li anei hon chu. Chapa thum le chanu khat nei lhon. Ahile, hiche chapa thum le chanu khat nei hon chu abonchan thitan. Hiche jeh chun kapa hin thusim eina seipeh ji chu ipi ham tile, ven, na u te ho athi jou phat nai keima Kouplu mol a khu hapta khat en ngol a nang kathum e ti chu. taona kamangin, hapta khat taona kamangin, kamin hi alhangpi in Seikhongam tia ahung kihetna hi, Class 10 kahung pass in ahin kapa in loupi tah in second division jong chu third division phadih chan a second a kikhai kahi. Kapa in gan bong a tha vohcha tha nigu nai loppi hi chu. Ahile, ahilai pat na ithum doh lut lut ji chu ham, iloppi na go ju nilhum kei in. Hiche nikho chu Seikhongam akiti le mi jouse kin hi chu. Kamin hi Samuel ti ngen a ini, min a ini he. Hiche Samuel kiti pa hi kanun eivop masanga hi, Koupru mol a nangma hi kataona a kanisah nahi ti chu. Hijeh chun kahung kile in, houbung a kaphong in, kaloinun nao ahin vop kit ding, chapa khat ahin nei ding, amin Samuel kasah ding ahi. Hiche chu Pathen in eipeh, keiman ama dinga kapehdoh kit ahi, tina. Ipiu Hannah taona vanga chu, hiche pa chu ama in vettona ani nei a hiche chu ani chepi dan ahi. Ahile mi tamtah in, ei, kati henu, aman ataona chomkhat na dinga atahsan ma, chanu hin nei le, ipi sah ding tam, Samuel asah thotho ding ham. Eiho, iboinau na. Eimite kiboina chu thil len hilou chu. Eimite boina ji ho hi thil len hilou na. Apen a chu igel a le chun, tulai pao a ngaito kham atiu na. Ngaito thei tah ba chu hiji tho ba. Ahile nungteng le igel a le imacha hilou. Tabang ani hiji. Hia chu mipi boina chi chu ani. Ahinla, Pathen kiti hi sopite ho. Pathen kitah ahi. Achaten atahtah a thum teng le hin Pathen kiti hi. Achate chu mi lah a jumso ngailou ahi. Hijeh chun neocha kahi a pat na hi kapa in itilkhouna pen chu ipi ham tia ahile, nei le gou sum le pai imacha nangma nalungkham lou ding ahi. Matthew bung 6 chang 33 na khu, hiche khu nangma naki-o ding ahi ti chu. Ahivangin amasatah in ama lenggam le chonphatna hol masa. Chuteng le hicheng se jong chu nakipeh be ding. Pathen chu ima jouse hung kondoh na, nang hung kondohna jong ahi. Hiche kalval a chu athupi ipi um am? Nang bon nahung kondoh thei le nangaichat jouse hung kondoh thei ahi ti chu. Hijeh chun keima in kapan eihoupina kona chun, o, kapa Pathen vang Pathen dih ahi kati chu. Kapa Pathen vang Pathen dih ahi. Hijeh a chu kapan bon ahol thei le tuna achapa ken jong kapa Pathen chu kahol angai je tia chu. Kahol hi chu akhamkham. Ahile, alangkhat a ipi ti kit tam tile, eimite isei bang u chun. Mi i insah ten, thil thah khat ahin kichoh a jongle hin, insunga minu hin putani hin bol pan tave tu. Kapa hin, ipi bol tam tile, ABC jong ana sim lou pa chun, taona mana ahung kipen vang lah phat na chu, bag akipoh a chuti lhai lele jeng ta chu Pathen thusei a. In chen lou chen ding, khohsah lou toh koma koma hi Pathen thusei a lhai hita chu. Ahile kanu hi kap kap le. Kanu in ipi sei tam ti ahile. Ven, chapa thum le chanu khat pul ihin douna. Kum nga kum gup sunga hi in chen le kisem man pon. Mi le pha jou pon. Na ha toi toi in chen isem lou ahile. Kon isempi lhon dam ipi dinga nang Pathen thu ahi ti kisah boi nahi. Question number 1 hi chu. Ahile, kapa hi. Ahina khat na kapa hi ipi ti ham tile. Kanu ahung lou hana le chun. Thu chang khat jong asei ngai lou. Kanu hi kitom liu hen lang. Kapa vo ding go liu hen lang le chang khat asei ngai lou. Ahung lungdam phat le bou thu asei. Hia chu kina behseh hen lou chu. Huti lou hile, ei. Ipu te na chabel kidom dom kum ding dan khat na. Ahinla, kanu hin ipi bol tam ti ahile. Kapa chutia kipei phat chun, ama hin, o, kajipa hi ti ta ahile, kei jong Pathen koma thil thum nei nge, ati ta. Ahile ama hi avai kon avai lhun in tun vang Pathen lungset in koiman lou mun, phailei ho hi koiman akhohsah behseh tapon. Inei jou jong hitan tin, tulai kikhohsah pen chu in mun ahi. Hijeh chun mi jouse hi neh ding beisa nei tabang hita. Hijeh chun min akhohsah pen hi neh in mun ahita. Ahinla, hiche phat na chu min agel thupi pen chu koiman in mun hi ima gel lou. Lou mun ahi. Phailei. Kanu hin Pathen koma phailei hi athum tan ahi. Pathen koma phailei hi athum, athum jeng, ataona man hi khosunga hung kithang leu chu. Ahile, atahvah khat chun ipi ti tam ti ahile, nikhat hi, elpotna, na nitong Pu Haosei. Ama hi nikhat hi kakhosung uva ahung vahlut e tiu chu. Kakhona uva pat hin. Phailei lhou nom nam lou hei mo, tin ahin samsuh e tiu chu. Hiti ham khat isei a le, ipi ham thusim tohna toh jong akilou e. Phailei lhou nom nam lou ham o, tia hin sapsuh u hi. Ahile hiche nia hi kanu hi khoto pen a hi insa kon ahi ti chu. Khona a pat a hin sapsuh. Khoto langa insa nu hin. Midang hon chun aja in, donsen anei pon. Amahon chun phailei adeichat, angaichat, alho nom u ahi. Ahivanga, adonse lou chu. Ahile kanu hi agache dan. He pa, kin lhou inge kalho nom e ati. Kilho tang, kilho tang atin. Kahin lhou tauve. Kum khat kum ni kahin lho jou uve hin ipi sei tam. Ipi nalho lho le kichoh pai ngap tauvin ahin ti ta. Ahile hichea kichoh pai ding chu kahin sei banga chu mi kum lhung le lhunga pul hin dou ahi lhon jeh chun. Asum le pai aum lou jeh chun. Kadei lhonin choh vang kakichoh jou lhon poi ati ta. Ahile, Pathen hi ahithei lou jong hitheisah ahi Pathen ahi katina chu. Ipi sem tel Pu Haosei. Ipi dinga nalungkham ham. Nanei kham khon themkhat chu neipe lhon in lang. Kum lhun teng le chang aga soh chu. Akeh khat khat nam neihung thahpi lhon in. Hichea chun katoh toh utin, kilah lhon tan ti chu. Aphailei ga soh, aphailei kichoh chu. Ipi ti tam na. Elpotna style kibeh khat, natong khat lungthima ipi ti sei ding ham. Chuchan geiya, ipi a, angaimona lam tan kisei le, lhuh akichip mona ding umlou chu. Atun mona ding, agelna ding. Ahivanga Pathen kiti hi atahtah itao ti ngai le. Ahithei lou ding beh ahin hisah ji. Hijeh chun, ipi ti tam ti ahile, asei bang mo chu sum cheng khat cha kanei lou jeh chun, thinglhanga cheng khi jeh chun, loipi nu cha kanei uvin, bongpi nu cha kanei uvin, kapa hin aneo a pat a hi adei pen chu ipi ham tile meithal. Kartus hi adei. Ahivang chu sa hi akap kha lou. Ju thingsan a koi koi in. Kah kum kum le hin gamleng ache nge ati. Ache chu ahung lhun teng le report apeh chu. Sa cha gin kajai. Asa chu kimu lou chu. Acha gin vang chu aja. Ahivanga chu aji chate chu kong phunga chu asei ta kingai nom hi chu. Itah a kikoi. Hiche meithal tah chun, bongpi nu cha, loipi nu cha kajuh uve. 20,000 ham kanikhoh. Hiche chu kape uve. Avat sese chu, hiche changga a chu, ama phailei suh mama chu, kanichoh. Thil kidang tah. Hijeh a hin, ka insunga hi vaichatna kiti hi min imu a le, mi neilal tah imu a chu, vaicha kakisah lou hile. Hiti tobang khat hin, hinkho kahin mang uve. Pathen lungsetna in, kapa in asei bang bangin, kakoma asei pen chu ipi ham tile, Pathen lhacha natong ding nahi. Matthew bung 6 chang 33, hiche chu hijeh, kei a dinga. Hijeh chun Pathen lungsetna in 2010 kum in, chutile kei jong Pathen thu hing jil in che tange kati. Kangpokpi mission a khun BD kani bol in, ahile 2015 hin BD chu kahin chai tai. Kahin chai toh lhon in, Milong hon, isopiu Poumai hon, school khat na chaplain dingin eikouvin, kum khat tobang kaga um in, chujou chun, isopiu Motbunga, isopiu TBA hon, Bible College khat anei uvin amahon, Ngulhou Theological Seminary, NTS ati. Hichea khun oja dingin eikouvin, kum khat kaum kit in. Chujouvin MTC a library langa dingin in le kou phat uvin hilang mun kani le jut kit in. 2018 kum chun, 2017 hin MTC kani jon in, kaloinu toh kichenna kani nei lhon in. Chujou chun, tua kachapa hi lhani ham alhin ahin, aban kei jong sim kit inge ti chun kani kigel lhah jeh chun, kaloinu le kachapa kani dalha in, Aizawl muna AICS a MTH kani bol in, 2020 kum a chu kahung doh ahi. Tun Pathen lungsetna in hilai muna kaum tan ahi. Kasei nom pen tah chu ipi ham tile sopite ho, tunia namasang uva kadinna pa, kadin lona pen chu ipi ham tile, kapa in ahou Pathen chu kabut nom ahi. Kapa in phatthei amuna Pathen a kona chu phattheina kamu nom ahi. Kanu in ataona ga amuna Pathen koma chu katao nom ahi. Hiche pa jeh a chu tunia hi kanu le kapa nung chu kajui ahi. Hiche banga chu kahin seidoh nom lona pen chu ipi ham tile sopite ho, David kiti pa jong achapa Solomon chu kum chapang cha khel a leng chang ding chu, leng le chang ding hita. Ahile akum le chapang cha hi jing. Hilnom, seipeh nom tamtah leng khat hina a danbu tamtah hi aseipeh nom chu. Ahivangin dan ho chu seipeh hen lang hile aman ajo lou ding chu ahet ahi. Ahinla ama jong achapa banga imacha helou, kelngoi ching maimai ana hi a kona, leng lolhing pentah khat hinso chu Pathen ahi ti chu aman suhmil lou chu. Asuhmil lou sehseh hilouva, achapa mitmu a jong, hiche Pathen chun phatthei abohna pa chu achapa chu ahetsah nom ahi chu. Hijeh a chu achapa koma chu, kachapa Solomon, ven, keiman kahou Pathen, napa Pathen hi nahol ding ahi. Akin bol a nakisah lal ding ahi. Nangma nahol ahile namu teitei ding ahi ti chu. Amavang, itiham khat na nangman nahol lou ahi ahile, aman tonsot a nangma nadalhah ding ahi. Ahile aga chu ipi mu uve? Solomon in apa Pathen chu atahsan e ti imu nau chu ipi ham tile, leng ahung chan chan a chun aman thil dang abol pon, Solomon Pathen henga ataovin ahi. Pathen henga ataova chu ipi athum tam ati a le, houna athum pon ahi. Ahilou ahile minthanna jong athum pon ahi. Amavang apa in vai ana poh banga chu apoh jou theina dinga Pathen a kona chihna le hetkhanna. Hiche jong chu thil dang ding hilou. Namite Israel te chunga vai kapohna ahi. Nangma lungdei a vai kapohdoh theina chihna neipe, thil hetkhan theina neipe. Pathen kipah ta chu la. Ipi jeh ham tile, apa Pathen chun David chu chihna apeh ahi ti atahsan jeh a chihna athum ahi. Apa Pathen chun thil hetkhan theina apeh ahi ti atahsan jeh a thil hetkhanna athum ahi. Hiche pa chun Pathen alunglhaisah jeh chun athum kalval in phattheina, houna le minthanna jong apeh ti imu ahi. Hiti ahi jeh in sopite ho, tunia Christian tahsan cha khat ihina athupi pen chu ipi ham tile, ichaten kapa Pathen, kanu Pathen chu kei Pathen jong ahi, akin kabol ding ahi tia ahung thanop ding pa chu, tunia leiset a Pathen hou khat ihina dinga chanvo lenpen, itohgao alenpen ahitai ti hi tuni lha kaseidoh nom ahi. Ahinla sopite ho, Pathen lunglam hol, Pathen lampi hol kiti thil bai vang ahipoi. Ipi jeh ham iti ahile, Pathen in nangma natoh chu aboipi lou ahi. Ipi jeh a natoh ham ti aboipi ahi. Pathen lunglam ihol teng le hin, mi konkhat chun sum le pai tampi pi hi Pathen henga hin choi inte. Mi konkhat chun ipi ham napha tamtah hi atoh ding ahi. Mi konkhat chun thu ngai ngai, ngainom um un thu asei mai thei ahi. Amavang, tahsan chate ho, Pathen in aboipi pen chu nasum toh, napha toh, nathusei chu aboipi ahipoi. Ipi jeh a sum chu natoh ham? Ipi jeh a thupha nasei ham? Ipi jeh a chu nangma in mi vetton thei in kho naman ham ti pa chu aboipi chu. Sum tamtah natoh pa chu, mi mitmu a, lamkai ho lunglhaina ding maimai a natoh kha ahile vang Pathen vang lunglhai lou ding ahi. Pathen naholna chu namu lou ding ahi. Lhomcha hijongle nangman kiphal tah a Pathen, keiman kajo khamkham a nanga dinga kahin pohlutna ahi tia Pathen holna nanei ahile vang Pathen namuna ding ahi. Pathen kiti hi aphatna ipi ham ti ahile, natoh thilbol vanga vehen lang hile, mi neilal dom sese hi dalha a i um um jeng ding ahi. Hilou ahi. Pathen in amu thupi pen le aman akhol thupi pen chu ipi ham tile, natoh nathilbol ahipon, ipi jeh a natoh ham, ipi jeh a nabol ham ti pa hi Pathen in thupi pen a la ahi, isuhmil lou ding ahi. Ani channa, Pathen in mihemte natoh thilbol a kona avet kit khat chu ipi ham iti ahile, mihem lunggel hi aven ahi. Ipi jeh a nagel ham? Ipi jeh a hitobang thil nagel ham? Na natohdoh theina dinga na lunggel pa chu Pathen in avet ahi. Ijeh inem itile Pathen chu ima jouse he Pathen ahi. Sam la bolpan asei chu me. Sam number 139, chang 1na lama Pathen in asei, David in asei chu ipi asei em itile, Pakai, nei kholchil soh in nei hetai ti chu. Nangin ka touthim pet, ka dindoh peh gei jin nahen. Ka lunggel ngaito jing jong gamla tah a kon na detkhen jing thei e, ati chu. Pathen in i lunggel u ahet soh kei e. Hijeh a chu Pathen atahtah a holte dinga chu Pathen mu hi hah lou beh ahi, Pathen hol hi abai abai. Na lunga nangman atahtah nahin hol ni tenga le, sopite ho, Pathen chu naicha nang koma um ahi, ti hi i seidoh nom ahi. Ahile athum channa hi ipi ham i seidoh nom chu ipi ham tile, Pathen holna hi sopite ho, eiho i kisah lal nau hi ipi ham tile, Pathen hol dingin ti teng le, aholna ding hi mi tamtah in kihol mo ji chu. Pastor pa ga kidong ding ham? Gadoh ding jong chu kijapi jeh, mipa khat hina. Ahilouleh koi koma chu Pathen kihol ding ham, Pathen umna kidong ding ham, Pathen chu itobang ham kidong ding ham ti mi tamtah boina kihi jin ahi. Amavang, Pathen atahtah a hol nomte dinga chu Pathen holna mun danga che angaipoi. Na in muna na Bible theng phodoh inlang, Pathen koma taovin lang sim le chun, Pathen chu hoiya um? Pathen chu nang dinga koi ham, Pathen chu hoilai mun ham ti chu, hiche na Bible chun nahin houpi ding. Ipi jeh inem itile, na pastor pa kona jong chu nahoupi thei ahi nai. Amavang anai lampen a nangma Pathen in nahoupi theina chu, gamla tah sanga Pathen namu theina pen chu ipi ham, na Bible ahi. Na Bible toh kilhah kang hih. Ipi jeh inem itile, i Bible a thu um jouse Pathen thu ahi. Pathen thangvah in um e. Hiti ahi jeh in sopite ho, tuni nikho a i seinom pen u chu ipi ham itile, Shalom Theological Seminary in jong akichepi nom pen chu ipi ham itile, tunia Pathen lhachan a hin tong ding ho hi, college muna hung lut ho hin, Pathen ahou u, Pathen chu atahtah ahet thei uva, khonung teng jongle amaho bana hon jong, hiche apau Pathen, a pastor pau Pathen, ahou lamkai pau Pathen chu ahin hol nom theina diu, ahin hetchen theina diu, akin ahin bol nom theina diu hi, hiche pa hi kikhohsah pen ahi. Hiche ma banga chu tunia houbung sunga jong minu mipate hon, tahsan cha khat ihina, insunga imopohna, houbung sunga imopohna, khosung veng sunga imopohna, athupi pen chu ipi ham itile, nachate hon, navaipohna, namite hon, o, kalamkaipa Pathen, kanu kapa Pathen, tia ahin jabol a, ahin hol nom nikho tengle vang chun, number one, Pathen in kataona sangin Pathen in eimangchai ti hi eihon ikigeldoh diuva kaseidoh nom ahi. Hichan chu hintin Pathen in ibonchau chunga phatthei boh peh uvintin. Nungteng jongle ichateu itute khang gei uva, o, kapu kapau Pathen vang chu tunia keiho jouse phatthei kachan nau ahin, keihon jong akin kabol jing diu ahi, ahin ti jing theinau tahsan chate ihi theina diu Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh tauhen.